Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nangmah le keimah nih vawlei ah thangṭhat ding pakhat kan ngeihmi cu a kan sertu, nihin tiangin a kan nunter, kan damtertu le rel cawk lo thluachuah a kan relter i a sermi ni le thla kum le caan a kan hmantertu thonghnih kum le sarih August thla ni riat ni zong dam tein a kan phakter i amah thangṭhat kho in a biakinn thiang ah a kan pumkhawmtu kan Pathian lawnglawng nih thangṭhat sunparnak co ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen a timi hna cungah Pathian i lawm zungzal ko seh. Amen. Amen. Kha si cun Laimi hi kan i ton ah hin Lai kan phung kha um ve cu. Miphun timi a hme te lo i Laimi cu kan i tonnak lawmhnak bia kha chim lo kan um kho lo le hi kai bak mi kan si. Zeidah nan lawh, nan dam maw, nan bon maw, ai timi kan si. Kan dam ti ah khin kan hmanmi cu kanmah ning kan si dawh kan ti. Kanmah ning kan si dawh ti ca ṭha tuk. Amah ning peng a simi Khrih nun a kengtu kan si cu. Khrih hi nizan le nihin le thaizing a zungzal ai khat peng i amah ning a si pengmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Cucaah cun kanmah ning te kan si, kan pon ko kan ti khi ai daw tukmi biafang te si. Le OCBC ka palh hem cu aw nan khuami chimmi kai hak ngai mi si cu. OCBC nan ti hi ka ca fawi ngai si. Cucaah cun kan nih upat lei ah kan cang lai le khuasa kan si i America nan khua min khi sawm tu te te tu ka chan cu min cu a cinken kai hak ngaingai le Oklahoma City hi a chim awk a man har ngai le tu na thiam ngai cang le Oklahoma City a tang i Dallas City ti na um lo, Indiana City ti na um lo, nan nih a zei thu le ka City cu City cu nan si ciammam le na van in hmuh hna hi ah an city taktak ko hi le keimah zong keimah zong Chin Hill Capital City Hakha ka si ve. Hakha City ka si ve. Chin Pyine Hakha Myitdaw Chin Pyine Myitdaw Ci Hakha Idara baby ka si. Hakha City ka si na ti zong Oklahoma City na si ve le. Ka ngai ngai. E kan zapi kan city taktak cu van Jerusalem thar si. Hallelujah. Kan khualipi cu Bawi Jesuh nih thisen in a kan onpiakmi van Jerusalem thar khi kan khualipi taktak a si le cu hmun phan kho dih dingin Jesuh nih thisen in a kan cawkmi a fadawt kan si. Asiah cu thisen cu a tak in na nunnak ah a neitu taktak na si cang maw? Israel inn kam ah tuu thisen an neh caah khan zanrim ah van ralkap an rat tikah cu thisen an hmuh paoh ahcun e hi cu Pathian miphun Israel an si tiin an lanhtak hna, an that hna lo. Egypt mi tu cu an inn kam ah tuu thisen a um lo caah ramdang mi an si tiin thah thluahmah si. Jesuh Khrih thisen a cohlangmi cungah Pathian ai lawm i Khrih thisen a umnak hmun poah Thiang Thlarau le biatak a um. Hallelujah. Cucaah cun cu Khrih thisen hmelchunhnak, cu Khrih thisen chinchiahnak te cu a tak in na thinlung ah hin a cotu na si ve cang maw? Cucaah cu Khrih thisen kan thinlung ram i a um lo cincen ahcun a sak i thiam sawsawh, a cam i thiam sawsawh, a chim i thiam, tuchan le bang cu chan tiluan ning an ti le Pianthar hi domh ding a si lo, a theih in theihthiam ding a si an ti cang. Pianthar ṭung lo, hrin ṭhan ṭung lo, Khrih thisen khamhfian taktaknak, Thiang Thlarau metpung ṭinnak, Thiang Thlarau chingchiahnak taktak, Pathian rammi taktak kan sinak identity cu Thiang Thlarau le Khrih thisen a si. Kawngki naingan ta a sit kan pia patpung ṭin cu Thiang Thlarau le Khrih thisen a si. Myanmar naingan ta a sit kan pia cu patpung ṭin a si. America naingan ta a sit kan pia zong nan identity card kha a si ve lai. Nan ID kha. Cu bantuk te cu tuzan ah Khrihfa ka si ti lawng kha a za hrim lo kha. Khrihfa kan tam tuk. Asinain Khrih nih ka fa a kan ti taktakmi kan si maw? Kanmah ah teh fa taktak, rocotu taktak ka si ti i lunghmuinak a kan uktu kan pu le holh kha hmang pah ko si kan holh bantuk ah kan canter ve caah Pathian fa taktak ka si, Pathian rocotu taktak ka si timi theihchiam hnu amah khan chet kan nei maw? Oh, kha he tak ni si. Ke tin chin ama khan. Ke tin chin sei chak bu. Kham ka si hriam hrim timi ama an khang tu hi na chungah um. Kham ka si hrimhrim rocotu Pathian fa ka si ti i lunghmui tak in Hngalhnak taktak, chingchiahnak taktak na nun ah a um maw? Cu a biapi tukmi si. America ah kum thla thum reng lo kum cang le kan ṭap hna tikah nan ram a sang i nan tum nan din nan cawlcangh kha a sang. Mi hmai ah ka kalnak state pariat hrawng ka kal cang. Hla an kan hruai tu nan cawl ko. Phungchim hna lo tiang an chuak. Thawngṭha chim chung na a phone an tek men. Hlasak at tu nan cawl ko. Minung hi zapi mai ka so a paw ko mi nan si. Ai biatak kho mi kan si cu. Thiang Thlarau tel bak in minung ai biatak kho mi kan si cu. Tucang taksa suasuah in i biatak sining nih a tlinh ruang menmen i vai biatak kha Pathian ai lawm hrimhrim lo. Lenglei cawlcanghnak suasuah nih kan Pathian a lawmter lo. Chunglei cawlcanghnak Thiang Thlarau na rami cawlcanghnak nih hin biatak in a rami cawlcanghnak nih kan Pathian a lawmter. Hallelujah. Hallelujah. Cucang tuzan a kan khatnak te ah OCBC Khrihfabu lawng si loin Laimi hi Oklahoma City ah a ummi Laimi tilim Matu, Zotung, Falam lei zong si ah Lai holh a theimi paoh cu ra ve hna sehlaw ṭha tuk hnga i keimah cu Lairam pumpi thawngṭha in an tlawngtu hna nan pu nan pa ka si. Zotu ram kan kal ahcun Zotu ram hi thlarau len nuam bakmi ram si le ka phak zan paoh hin Neling le Keling ka tong tu khu ka cawlawng tual za Pathian tu an ni the hun lo ong sa ka ti le amen. Cu na zong tuk thiam thiam ti. An ban ka chawnh dek ah khan cun Zotung saka kung bi ti ka cun ma ka te ka ka thiam ngai mi si le cun Jesuh thisen in cawkmi Jesuh thisen ruangah mithiang kan sinak an hla ṭha tukmi pakhat cu ka thiam. Le cu ta ka chim ding cu Delhi zongah Zotung nih cucun Rengkut zongah Zotung chat mi ti bantuk Zotung nih hin an ka min an theih an ka sawh duh ngai. Tikah hna Zotung hna cu nan um ve um ve lo dek i nan zapi Laimi Chin miphun kan si dih caah cun Chin miphun sinak nakin a thuk deuhmi cu Khrih miphun kan si. Hallelujah! Jesuh Khrih le Laimi ai ṭhen kho ding kan si lo ti ka hla si cu. Jesuh Khrih le Laimi cu ai ṭhen kho ding kan si lo. Hallelujah! Jesuh Khrih le Laimi ṭhangṭi ko seh. Jesuh Khrih le Laimi, Jesuh Khrih le Laifa hi ai ṭhen khomi kan si lo caah Bawi Jesuh Khrih le Laimi phun cu ṭhangṭi ko usih. Vanthang le vawlei thar cu kan Lairam ah dir cang seh. Bawi Khrih lennak ram thiang bik van Kanaan ram hluan cang seh. Kan Lairam hi Laimi hna hmangin vanram nuam van Kanaan ram tling ve cang seh ti kha Pathian pennak ram in pehtlai in thawngṭha chim tawnnak le hla sak tawnnak si. Le tuzan zong kei nan pu ka kum hi 64 a si. Ka thawngṭha chimnak hi 40 le kum nga chung lut a si. Keimah ka kum cu 64 si. Ka kum 19 in Bawipa nih a rak ka auhmi ka si. Kan nih chan lio ah Christian a um lo, evangelist zong an um lo i evangelist ti kha a min hmanh ka rak thei bal lo i ka sam ka keng tan tum tiang a si. Thantlang ah thil ka ṭhi i cu lio ah Bawipa nih auhnak ka hmuh caah ka seh le ka thil ṭhit ding zong kaltak in ni ni tiang Bawipa na thawng bia ruangah ka hngami ka si hi. Ka nu ropi mi si lo, ka pa ropi mi si lo. Cung Chin Mang Bawi Lian Man misual dawtu kan Pathian misual khamtu hi Lai tlangval tampi lakah kei kum 12 ka si lio ah minak tling lo le hrut bik le cawnnak catang nei lo kha Bawipa nih a rak ka ui. Um kho lo in kan nunnak ah bia he hla he rak um caah ka kum 19 in 64 ka si tiang a ka thawhter pengtu le ṭhawng tak le ralṭha tak in ngandam tein ka nun a ka zuah peng i a ka autertu cu a lian a cung bik kan Pathian a si caah kan Pathian in thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cucaah tutan nan sin ka phak tikah nan pastor le nan chairman le nan Khrihfa pa hna cungah kai lawm. Sawm hlah lo le sawm. Minung mithmai zoh law sawm duh ding kan si lo. Minung mithmai zoh mi nih cun kan nih pawl he kan sawm bak lo. Minung mithmai zoh mi ca cun catang kan nei lo. Bible degree zong kan nei lo. A zeihmanh mitthi mitthi phai-hionak hi kan um ve lo i minung mithmai zoh mi ca cun sawm duh ding phun kan si lo. Pathian mithmai a zohtu nih cun hmun tampi ah sawm kan si ve nak ah kanmah si lo, kan chung a kan hmangtu Khrih le Thlarau kha nan sawmmi si caah nan sawmmi Thiang Thlarau thluachuahnak nan cung cung um seh. Hallelujah. Kha tuzan ah a hmasa bik ah Pathian bia ka rel dihmi Bawi Jesuh Khrih nih a lamkaltu a zultu kha kum thum an zulh le a kum linak Baibal sianginn kai ah kum li ah degree pek si le cucu keimah nawl in a si ko lai na ka timi cu Baibal sianginn kum li an tuah ve mi hi Bawi Jesuh nih a zultu kha kum li kum thum le a cheu ah khan Bawi a pek hna. Degree a pek hna. Cu degree peknak ahcun biafang pakhat a hman. A hmanmi cu biahalnak a hman i degree pek a duh cang hna caah Bawi Jesuh nih bia a halmi hna cu hihi a si. Kha nang teh Jesuh nih degree pe ve thu. Khrihfa ka si. Kan kum zat cio zong Khrihfa kan si hi mu. Kan mah le kan kum zat cio Khrihfa kan si le Bawi Jesuh nih cun degree dah pe cang maw? Ka rian ṭuan nangmah hi kan mi taktak na si. Kan theih kan hngalh bakmi na si. Nangmah zong nih na ka hngalh, keimah zong nih kan hngalh ve. Cucaah zeitik hmanh ah kan i ṭhen kho ti lai lo. Ka pennak le ka ram tiang ah hmunkhat te ah kan si ṭi lai timi ah khin nangmah keimah ah Bawi Jesuh nih degree buaih kan pe cang maw? Kha a zultu kha buaih pek degree pek a duh cang hna le bia hal hna. Mathai kan 16 Cang 33 in ka rel lai mu. Kha Mathai kan 16 cang 33 in Jesuh cu Caesarea Philippi khua pawng Ram ah khan a va kal i a zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an i ti. A cheu nih Elijah a si an i ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhat a si an i ti tiah an leh. Kha mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah? A ti ah khan cun an zapi tein an van leh kurmar ko. Anmah le an theih ning cio khan lenglei bia theih ning kha cu an van leh khawh ngai. Ka tlai hmanh Pathian bia hi Pathian bia cu na ngaih pah in a chung te ah khan luh a herh lai i midang i an hmuh ning kong kha aa hal hmasa hna cu degree pek a duh hna ca hin lenglei hmuh ning khan a thawk. Kha mi fapa hi ni ni tiang na kan zul suk kaw inn lei nan nan paṭin caan tete ka dang ka dang in nan ka um kal caan ah hin lenglei mi nih midang nih hin mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a van hal hna khan lenglei nih an ti ning ah khan cun an van chim cio ko. Ah, saza nangmah cu tipil petu zong an si an timi zong an um. A cheu nih Elijah a si an i timi an um. Jeremiah maw profet pakhat tak a si an i ti. An van leh tuk ko. Midang nih an ti ning ka cu an chim khawh ngai. Ha, vai ngai. Cun a thawh hna i, Nannih nih tah aho a si nan ka ti dah? Hallelujah. Amen. Bawi Jesuh hi degree pek tai ah bia thiam. Direct in aho a si nan ka ti dah? Atu tiang na ka zul cang sak aho dah ka si tiah a hal hna lo. Lenglei khan a thawk. Lenglei i an ti ning kha cu an chim khawh ngai. Na tlai thiam maw? Kha lenglei aw an le lenglei bia le lenglei hla cu kan dirpi urmar ve ko hi mu kan thiam dong ko aw. Lenglei cawlcangh le lenglei sining cu kan ti kho lai ko na hi. A sia te lenglei si ti lo in nangmah bak nih na ti ve mi na hmuh ve mi na nun bak mi van ti ve te van ti ve tuah ne tiah te zeidah kan lawh lai kha. A si ahcun nan nih nih tah aho a si ne ka ti dah a van ti hna le cip khat an ti ti lo. Ho nih an kaan ang ngam ti lo, an ang kho ti lo. Lam an khawh lai an hngal lo ti te. Hngalh lomi chim cu a har tuk. Theih taktak lo le hngalh taktak lomi van langhter cu a har ngaingai. Ha. Hi kan nak te ti hi. Adam nih kaa khat hmanh biachim khawhnak an neih lo lio caan ah an leh khawh lo lio ah Johan fapa Simon nih Bawipa nang cu cunglei na rami Pathian fapa Messiah na si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Messiah na si an in ti a ti lo cu. Messiah na si an in ti tiah a chim ko. Nang cu cunglei rami Pathian fapa Messiah a si an in ti tiah midang bia chim ti lo. Hallelujah. Amen. Amah bak nih a chim cang. Babylon Thiang Thlarau kong ah hin mi cawlcangh ning lawng in maw na zoh peng lai? Mi uniform cu maw nai hlan peng lai? Mi nawl cu maw nai cawn peng lai? A dang vialte an ngol dih zongah a ngol kho lomi nun Thiang Thlarau biatak nih hin nan nunnak hi hngalhnak tlamtling in pe ve cang seh. Amen. Hallelujah. Amen. Bawi Jesuh Khrist. Thlarau le biatak a hngal cangmi nih cun mei i van khangh ding zong an ṭih lo. Hluai i van cheu ding zong an ṭih ti lo. Chiti i ukang ngakpi chiti van kir zong an ṭih ti lo. Hngalhnak taktak cu a ral a ṭha. Hallelujah. Hallelujah. Hngalhnak taktak kan buah le ngei. Nan pu hi kan va nu vawlei le zeihmanh chim awk tlak ka ngei lo. Khi ai ngeihmi pakhat te hmanh khi cawnnak in a cawngmi ka si lo. Biatlang tling ngaite ka chim a si ahcun thaithawk ei hlan hmanh Baibal a cawngmi ka si lo. Bawipa dah kau lio ka vun le kua i kan nun nih a khatmi vawlei ah thawngnak um lo. Jesuh Khrih lawng lawng a si. Jesuh nih vailam ah kan khamh lio ah khan kan thih hnga ding ah kan thih piak, kan tuar hnga ding kan tuar piak timi vialte kha Baibal a rian um lo, kan rak ngei lo Baibal. 43 ah kan Baibal cu 49 pei Laimi cu na phak ko cu. Cudah cun he kai fian tukmi cu Bible siangkaimi nih How can the Bible an timi Bible sianginn hmun zeimawzat te thawngṭha ka chim cang le an principal na nih an i kah le Thiang Thlarau ru an va ei te a sei le Bible sianginn thawngṭha ka chim tawn bia hin cucu ka chim tawn mi si. Khoika Bible he ti nan cawn a thiam lo nan thiam hngalhnak taktak nan nei maw ka ti. How can the Bible Bible ko ta rat Pathian sinin cauk ah a ra lo. Pathian sinin cauk a ra lo cu van in cauk kha vawlei ah a kan thlak ruahmah mi si lo cu. Bible cu ko ta rat Pathian sinin a dawtmi a thisen man a fale nangmah le keimah ah Pathian bia a ra i mithiang kan cia hna le profet hna sin i Pathian bia a rak phanmi kha an ṭial i cabu ah chuak i cucu Bible a si. Cucaah Bible a rannak cu Pathian sin i minung ah a si. Hallelujah. Cucaah keimah nan pu zong 43 ka pian lio ah hin Bawipa kam lio ah hin ka cawn tak lomi ka pe ka chungah khat cu Bolivia ngakchia bu ka van hruai, ngakchia bu ka van dirh, ngakchia pawl sinah he thawngṭha ka chim. Thla kha Bawipa ka pek thluahmah, thla thar ka van tuah. Khuakiang kam ah Bawipa nih kan kal. Za cang a ti Bawipa nih Lungler khua ah thawngṭha puitling chim in Lungler khua ah ka phut hmasa. Cucun tihin ba ba i Kawlram ah 75 in Hakha li, Tiangin, Thawngkhua, Tamu, Khampat, Tahan, kum 14 ka kual ah kum lu ah Laitlang ah rak kai in thlanglei Laitlang ah cance kha ka va um a si i ka chim duhmi cu ni tiang i Bawipa bia chim i kar a ka hlantertu hi ka cawn i ka thiam i degree ka neihmi a si lo. Cawn ruang le thiam ruang le degree neih ruangah Pathian rian ṭuan cu kei nan pu cu pakhat hmanh khalei ah ai tel ding ka si lo. Sihmanhsehlaw 45 chung lut a rian thiam ṭuan in nunnak mitthli ruang in nun kek sarau tlang dawtnak ding nupi le fale dawt kan ruat lo in ti le mun kawl ruat ve lo in ni tiang i a ka kaltertu hi a bia a rak ka petu Pathian Thlarau Thiang a si. Hallelujah. Amen. Tutan tutan ah ka rak phak i ngaih awk le theih awk ah a nuam lo ngaimi cu Burma lei a rami thawng ka chimtu hi kan ram lei a rami thawng ka chimtu hi chaw le va duh ruh khi hmuh a sinak bia le holh tampi ka theih tikah ehe Bawipa kan theih piak hlah mah hi bia cu kan theih piak hlah an hngalh lo caan si Rami mifim nih cun Maw Pathian kan kalnak ramkip ah kan Laimi hmangin na thawngṭha bia in na kan dawi peng caah kan i lawm tuk ee an ti caah kan Pathian in thangṭhat ko seh. Cucaah cun Thaw le val duh lo a timi a pemi tan si lem lem lai lo tak a ti. Kei cu nen duh bia la mi ka si le mu. Minung pawl bang nih an zai. A thau le tit ṭha ṭha an lak cikcek hnu ah a khom lawng a tang cang le tu hi an ti le nan chim duh ti zei ne si. A ruh chung a khom a ruh chung ah kan a thlik rong pi cu ne cu. Le kai cu Ruth ministry ka si cu keimah hi Ruth ministry. Ruth cu nungak tlangval 60 nih an ṭuan thluahmah mi kha ṭuan lo. Hawzah lo an ṭuan mi rumpa lo an ṭuan i facang ṭha ṭha an ah i hek chat tiah an ṭuan mi bantuk kha Ruth cu ṭuan lo. Nungak tlangval 60 nih an ṭuan mi an hrelhmi tete le an hlawthlaumi tete kha khawm sualmi si. Hallelujah. Ka hlan ah cawnnak a sang i Pathian nih a hmanmi na mi ropi tampi an ra. Kei khana pawl nih an hrelhmi tete fapa fanu hlawthlaumi le a ṭilṭawn a tangmi tete kha La nang Bawipa lei ah nai mer rih lo hlah maw? Nang tu hi Bawipa dawtnak thawngṭha hi tlawm i na biakinn ah na Khrihfabu ah Pathian chungah ti rawn. Ai phuang cuahmah ti ah hin nang hi Pathian buk chungah rawn loin Pathian phuhri ah cil rih loin Hlawhtlang mi hlah na si. Khah zu ah na tlawt maw? Vawlei mum cu sualnak ah na tlawt tlang maw? A tangmi tete nan um maw? Mah kha a tangmi tete khawmh sual ah khan Bawipa na ka rat mi si kan Pathian min thangṭhat kan seh. Amen. Tutan nan sin i ka caam chung te ah hin ah kei cu khamh kai fiang rih lo a timi na um ahcun khamh kha nai fian ve lo awk a ṭhat lomi cu khamh nai fian lo bu bantuk an khamhmi na si ti. A ṭha in hngalh. Khamh fian kha khamhnak si lo cu. An khamh cangnak tu kha na taksa fian nai tim na kha a si fawn lo cu. Khamh na si baknak nangmah ah fiang tuk le lungmui tuk i an theihtertu cu Thiang Thlarau si lai. Hallelujah. Thiang Thlarau lo cu na ngah lo. Kha le he te hi Simon nih a thawh le nang cu cunglei in a rami Pathian Fapa Messiah na si a van ti bak le a thawh le Bawi Jesuh nih hi biatak na hngalhmi hi vawlei in minung sinak in hngalh khawhmi a si lo. Nangmah nih hi biatak na hngalhmi hi vawlei in pekmi a si lo. Cunglei i ka Pa nih an pekmi si ti. Hallelujah. Pa pekmi ti cu Thiang Thlarau si. Hallelujah. Cu caan ah cu John fapa Simon si ti loin Peter kan ti cang a ti. A min a let. Pathian min thangṭhat ko seh. Kha kan cu Pathian cu nun zong a thleng i min tiang hmanh a thlengtu Pathian a si. Hallelujah. Peter tiah min a van thlenmi cu lungtum tinak. Lungtum nang cu Simon na si ti lo. Lungtum kan ti cang. Hi biatak na hngalh khawh cang caah Hngalhtertu Pa sin a rami Thiang Thlarau nih hi biatak an hngalhter cang caah nang cu a fek bak ding na si cang. Na hngalhnak kha minung sin rami si lo i cungah rami Thiang Thlarau hngalhtermi na si cang caah lungdum kan ti, Peter kan ti. A ti tikah Simon kha Khrihfa ka si ve ko kan ti na i Thiang Thlarau hngalhnak taktak kan neih hlan Mi nih kan soisel ko i ai ṭhialkammi, a zuangzammi, zu kan hmuh i choimi,